Ơi Pang Yă Dŭn gưt khăp, amăng tơlơi khăn đưm mơ̆ng djŏp djuai ania ƀơi kual dăp kơdư, rup riap ƀing mơnuih rin rơpa leng kơ hmâo yang rơbiang djru brơi. Pơdah tơlơi čang rơmang mơ̆ng ơi yă ta đưm hlâo adih, lơ̆m hơdip kơnang nao lŏn bơnai glai čư̆, kar rơgao tơlơi lông kiăng kơ hơdip jai hrơi drơi pơđao. Tơlơi khăn đưm hơget ia yang mơ̆ng djuai ania Jrai, lĕ nao tơdăm ču ƀun rin, ñu mă bruă pah brơi kơ sa boh sang pơdrŏng sah amăng plơi pla, kiăng kơ hmâo prăk rông ba amĭ tha. Hăng pran gir tir găn rơgao tơnap tap, yua kơ hmâo yang rơbiang djru brơi, tơdăm ču dưi pơhrui glaĭ lu pơdai, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng dưi rông ba amĭ tha đôč ôh mơ̆, ăt djru brơi ană plơi pla găn rơgao bơyan rơmon rơpa. Kiăo tui anai, ƀing ta hmư̆ tơlơi khăn hăng anăn hơget ia yang. Anai tơdăm ču, lĕ kơ ču, yua kơ gơ̆ klĭ hơtăm. Sang anŏ gơ̆ ƀun rin biă mă, gơñu lĕ ư̆ ria rơpa mơhao, tơl thŏng dao nao hmua, jah rŏk ăt ƀu hmâo lơi. Sa ƀĕ čơƀơñ ačŏng kiăng kơ klei pơi tơpŭng, tŭng pơi pơi ăt ƀu hmâo. Tơdăm ču khŏm nao dŏ ngă hlŭn kơ sang pơdrŏng khua plơi, đah mơ̆ng ĕp asơi huă, mă braih ba glaĭ rŏng amĭ ñu tha. Sang khua plơi pơdrŏng biă mă, pŭ rơmô bă plao, pŭ kơbao bă tơdron, pŭ rơman seh ƀrĭ ƀrĭ kah hăng phung čim brĭm pơr tơl rơgah čang. Hlô mơnơ̆ng đuaĭ rơgah tơkai mơ̆n, yap ƀu abih ôh rơmô kơbao ñu. Anai tơdăm ču ƀu hmâo tơlơi kiăng hơget ôh, rơngiao kơ kiăng kơ hmâo hmua ia pla pơdai, hmua hang pla kơtor, pioh rŏng amĭ tha. Anai sa hrơi anŭn, tơdăm ču laĭ hăng khua plơi mơnuih pơdrŏng tui anai: Ơ ơi, kâo ƀu anăm ngă bruă apah kơ khua plơi nanao ôh. Kâo kiăng mơ̆n hmâo sa blah hmua ia tơjŭ pơdai, sa blah hmua hang pla kơtor. Tui mơ̆n khua plơi brơi kâo jah glai ngă hmua, čoh tơdron ngă hmua ia rah, ngă hmua pơdai. Khua plơi hmư̆ tui anŭn tơtah akŏ ƀu brơi ôh. Lu wơ̆t tơdăm ču rơkâo duah ƀel khŏm khŏm, samơ̆ khua plơi ƀu laĭ glaĭ ôh. Anai ha hrơi anŭn, khua plơi dŏ ngui ngor mơñum tơpai asơi mơak hlak yơh ñu. Tơdăm ču hiăk đĭ nao pơ sang rơkâo dơ̆ng. Ñu rơañ anŭn pơčrâo đĭ pơ kơčŏng čư̆ mơtah ƀlĭk pơ tơkai kơnăm sô̆ adai adih hăng laĭ: Ơ, tŭ mơ̆n lah, tơdah ŏng kiăng anŭn, kâo ƀu ơi ôh, tơdah ŏng hmâo pran săn hơtai lăng wơ̆, abih kơčŏng čư̆ pơ adih anŭn, nao jah bĕ, dŭm kiăng ngă hmua tui hloi ŏng. Hmư̆ khua plơi laĭ tui anŭn, tơdăm ču mơak biă mă yơh. Đuaĭ glaĭ laĭ hăng amĭ ñu mơtam. Amĭ ñu laĭ: Ƀaih tơdăm ah, ih anăm nao ôh. Čư̆ siăng krăng pơtao mơnuih mơnam ƀu dưi truh pơ anŭn ôh. Anih ala luač guăt rơpan đôč lah anŭn. Ih nao pơ anŭn djai drơi đôč kơnh. Hlơi pơhrua ih dŏ lăng sang anŏ čem ba amĭ tha anai? Tơdăm ču laĭ: Huăi ôh amĭ ah, rơmung rơmah djruah sa ala luač guăt rơpan kâo ƀu huĭ ôh. Khua plơi brơi laih lŏn anih ta ngă hmua. Kâo gir run čong čơnah jah glai ngă hmua yơh. Hmâo anih ta či rah pơdai pla kơtor pơdjai trŏng pơhang ta amĭ ah. Ƀuh ană ñu kiăng khut khăt nao ngă hmua djơ̆ hăng anŭn, amĭ ñu ƀu anăm khă dơ̆ng lơi. Anai truh kơ mơguah hrơi tơdơi, djă braih kơdŭng nông braih hra trŭn nao yơh mơ̆ng sang, nao pơ hmua pơglai rơoh glai rơong thŏng tơlam tui anŭn. Anai giŏng mơnŭ tơdjŏ sing pring mơguah, anăp nao pơ glai rơoh glai rơong thŏng tơlam, trŭn nao pơ čư̆ siăng krăng pơtao, đĭ nao pơ tơkai čư̆, kyâo mơtah mơda hlip lăng kleng khŏp. Ñu rơbat nao khŏm khŏm tơjuh hrơi đăm năm hrơi đih krah jơlan, dua rơpăn hrơi 10 hrơi kah mơ̆ truh pơ tơkai čư̆ adih. Pơ anŭn lĕ čư̆ siăng glai klô mơnuih mơnam ƀu hmâo pô dưi găn rơgao nao rai ôh. Tơl hlô mơnơ̆ng ƀu thâo huĭ kơ mơnuih, tơkuih prŏ ƀu thâo krăn pơdai kơtor či ƀơ̆ng ôh. Kyâo pơprŏng ƀah kuar, kyâo čăt sir krep amăng kơmrŏng glai kơpol, mơmŏt lŏn adai mơtam mŭt nao. Anai truh pơ anih, ñu jah rơ̆k drôm kyâo dua rơpăn mlam 10 hrơi mă bruă ƀu pơdơi ôh, kiăng kơ ƀhêng đơ hmua puh. Hrơi tal 10 ñu ƀuh čim kleh rai laĭ hăng ñu: Hơi, hơi, ơ ayŏng adơi mơjung ah, pơdơi ƀiă noh. Kâo hmâo tơlơi kiăng kơ ră ruai tơm ih. Ih pioh glaĭ ƀiă phŭn kyâo kơ djuai čim brĭm gơmơi ngă hruh hai lah. Hmua ih prŏng hloh kơ hmua khua plơi gih laih. Kâo pơr tơl rơgah ačăng laih, ăt ka abih mơ̆n hmua ih phrâo jah anai lah. Hmư̆ čim klaih laĭ anŭn, dăm jŭ pơdơi yơh jah hmua nao pơ anăp. Samơ̆ ñu hơdai anăp nao jah čơgăn dơ̆ng. Ăt truh kơ hrơi tal 10 mơ̆n ñu ƀuh dơ̆ng čim klaih pơr nao pơ ñu hăng laĭ: Mai, hmua ih prŏng hloh kơ hmua khua plơi laih, ayŏng ah. Kâo đuaĭ tơl rơgah tơkai, aka ƀu đŭt mơ̆n tơhnal hmua ih noh. Ih pioh glaĭ ƀiă lŏn glai djuai čim brĭm gơmơi ĕp ƀơ̆ng đah hŏ. Dăm jŭ hmư̆ tui anŭn pơdơi hĭ yơh. Sĭt mơ̆n hmua ñu prŏng hloh kơ hmua khua plơi laih yơh. Lăng pơdơ̆ng, lăng pơgăn prŏng soh đôč. Mơ̆ng anai pơ anăp tơjŭ pơdai pơdjuai kơtor hmâo yơh anih či ngă hmua. Anai dăm jŭ čuh čơnah apui ƀơ̆ng pơrơdŭk. Giŏng anŭn ñu glaĭ mă pơjeh pơdai djuai kơtor ñu či nao tơjŭ pla. Anai glaĭ truh pơ sang, lăng lơ pơjeh pơdai djuai kơtor amĭ ñu tăp huă kuă ƀơ̆ng abih yơh. Ñu đuaĭ hyưt rơkâo čan pơjeh pơdai djuai kơtor arăng amăng plơi. Samơ̆ djŏp pô ăt ƀu hmâo pơjeh pơdai kơtor dơ̆ng tah. Tuč rơnuč, dăm jŭ ăt khŏm nao pơ sang khua plơi mơ̆n rơkâo čan pơjeh pơdai. Samơ̆ khua plơi mơnuih anŭn ƀrưh mơhiăh. Brơi kơ gơ̆ pơjeh pơdai laih ñu hơtŭk laih, kơhŭl laih, tơsă giŏng. Anai dăm jŭ gơ̆ ƀu thâo ôh, ăt mă djă ba nao pơ hmua tơjŭ pla đôč yơh. Tơguan lăng abih hrơi anai truh kơ hrơi pơkŏn, pơdai čăt ƀu čăt, bluh ƀu bluh. Ñu nao pơ sang pô khua plơi anŭn hơwơ̆t dơ̆ng. Khua plơi laĭ: Yang ƀu brơi ŏng hiôk hiăk ôh lah, dăm jŭ ah. Ŏng anăm ngă huač pran jua đôč đač dơ̆ng tah wă. Tal anai dơ̆ng ŏng tơjŭ pơdai pla kơtor ăt ƀu čăt lơi, sĭt mơ̆n yang ƀu brơi kơ ŏng ôh anŭn. Ŏng rai mă bruă apah kâo đôč bĕ. Khua plơi laĭ mơ̆n. Tal dua dăm jŭ nao tơjŭ pơdai pla kơtor ăt ƀu ƀuh čăt đĭ lơi. Lăng nao amăng hmua ñu brem bram rơ̆k yơh či čăo tui. Phŭn rơ̆k, phŭn mur, pum pam tui ƀu brư̆. Dăm jŭ rơngot đơi, breng breng hia đôč yơh. Yang ƀu brơi kơ amĭ ană ñu hmâo asơi huă, hmâo asơi hiam ñăm čơman či huă ôh anai. Lơ̆m anŭn ñu dŏ ber ƀơi hang ia. Tŏ tơ anŏ ƀuh yơh gĕt kŏk mơ̆ng pơpă thơ. Ia pơđung nao krŏk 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 tĕk jơ̆ tơkai ñu. Hlăk pran jua rơañ. Ñu hlŏng čưng đuaĭ boh gĕt krô anŭn tăl khăl brơi pơđung nao pơ tơkai dih. Samơ̆ gĕt krô anŭn lah der wer der wer ƀu đuaĭ ôh. Ia pơđung đĭ nao pơ hlao dơ̆ng. Đĭ nao tĕk jơ̆ tơkai ñu. Dua klâo wơ̆t jơ̆ anŭn, anai dăm jŭ pơmĭn: Tơdah anŭn ta lông pla lăng gĕt anai thơ, ngă ñăm ƀơ̆ng. Ană mơnuih ta ƀơ̆ng ñăm gĕt ăt hơdip mơ̆n lah. Tơdah ƀu pla ôh, kâo glaĭ mă bruă apah kơ khua plơi đôč yơh anai. Dŏ pơmĭn tui anŭn čuăk mă hĭ gĕt krô. Anai glaĭ pơ sang, laĭ hăng amĭ ñu, nao ngă hmua pla gĕt tŭ mơ̆n. Truh pơ hmua ñu gư̆ boh gĕt, taih boh gĕt ƀơi boh pơtâo, rơyuh mă asar ba pla amăng hmua. Anai truh mơguah tơdơi ñu hling hlang biă mă, dăm jŭ ƀuh amăng hmua ñu boh gĕt čăt đĭ hrĕ drung hyu hlom bom bă kơ hmua. Hrơi tơdơi dơ̆ng hrĕ gĕt ñu bơnga puh kơ bơnga kŏ soh bă hră amăng hmua, laih anŭn truh kơ hrơi tal klâo. Ƀuh yơh, hrĕ boh gĕt ñu boh pơ adai. Anai dăm jŭ mơak biă mă, pĕ sa boh, boh gĕt prŏng biă ba glaĭ ăm amăng apui. Laih anŭn lĕ tơsă ñu mă ƀơ̆ng ƀuih jơman biă mă, ƀâo bơngưi dơ̆ng. Hŏk mơak biă mă yơh. Anai ñu ur hrĕk klâo hŏk mơtam. Hơdip laih anai, hơdip yơh, ta dưi hơdip laih anai. Kâo amra ba glaĭ gĕt mơda anai brơi amĭ kâo tŭk ƀơ̆ng. Samơ̆ lơ̆m kiah nao pĕ boh gĕt či ba glaĭ kơ amĭ ñu, lăng hrĕ gĕt hyu abih amăng hmua jing hơkơ ñĭ soh sel. Boh gĕt phrâo pơ adai boh hrơi tơm brơi đôč, ră anai lĕ krô abih tha abih laih. Anai dăm jŭ rơbat rŏk nao rŏk nao anŏk rai amăng hmua. Dŏ lăng kơ boh gĕt ñu boh kŏk krô khel khăl, brĭ ƀlĕ ia mơta dơ̆ng yơh. Ñu pơmĭn, yang ƀu brơi ƀơ̆ng gĕt ôh anai, lui bĕ mă asar boh gĕt anai yơh, ba glaĭ hna brơi kơ amĭ kâo ƀơ̆ng čang čai dưi mơ̆ lah. Anai pĕ boh kiăt krô amăng hmua, ñu čăm ƀơi boh pơtâo, duñ mă asar pơjeh ñu pơmĭn. Samơ̆ lơ̆m boh kiăt ñu pơčah blang, lăng lĕ pơjeh tơkăt tơkeng, ƀu djơ̆ hrup hăng pơjeh kiăt lă ôh. Jing hĭ asar pơjeh hmŏk ñu khăng khăng. Anai Dăm Čŭ lăng lĕ pơjeh hrup hăng pơjeh pơdai ih. Djơ̆ biă, pơdai tơbiă rai pơbruč, tơphua kah hăng ia mơ̆ng kiăt anŭn tơbiă rai. Hling hlang biă mă, anŭn yơh ñu taih čăm boh kiăt tal dua, boh kiăt tal klâo. Djŏp boh tui anŭn soh, lăng lĕ ƀlŏl pơdai tơbiă rai ƀu thâo abih ôh. Anai Dăm Čŭ mơak biă mă, nao pĕ pơhrui boh kiăt abih bhiao amăng hmua ñu pơƀut hĭ sa anih, laih anŭn ñu mơñam rêu mơñam rô bưng bai gui glaĭ kơ amĭ ñu pơ sang dih. Anai glaĭ truh pơ sang, ƀuh amĭ ñu dŏ pơdăng apui khăng drơi jăn baih ƀơi tơpur, kor kah hăng ană mơnŭ djơ̆ ia phŏng. Drơi jăn rơwang rơweh klĭ klang lŏm klang đôč yơh, yua kơ ư̆ rơpa ƀu hmâo asơi huă ñu ƀơ̆ng. Dăm Čŭ sư̆ rơbư̆ nao giăm amĭ ñu. Ñu pap biă mă hăng rơyuh drơi jăn amĭ ñu, ƀuh amĭ ñu hlŏng khăng ƀu thâo tơpơ̆ hlư̆. Ơ amĭ, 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 kâo glaĭ yơh anai. Ta hmâo braih huă yơh amĭ ah. Ih tơgŭ bĕ, kơnh kâo tơnă asơi bai añăm, ih mơ̆ng huă hŏ. Anai amĭ ñu mlan blang mơta lăng nao kơ ană tơdăm. Pran jua hơ̆k mơak ƀuh, ia mơta brĭ brĭ ƀlĕ rai. Mlek lăng nao pơ rêu pơdai ƀleh buă rêu. Amĭ ñu pĭt mơta hăng laĭ: Ih nao sĭ pơdai kla glaĭ kơ arăng bĕ Dăm ah. Kâo ƀu huă ôh asơi braih pơdai ƀu djơ̆ pran jua ta pô mă bruă ngă hmua pla pơjing. Klă biă, kâo djai tŭ mơ̆n. Huă asơi braih arăng ta hyu klĕ dŏp anŭn ƀu mơak ôh lah. Dăm Čŭ laĭ: Ƀu hmâo ôh amĭ ah, pơdai ta pô đôč. Amĭ ñu ăt tơtah akŏ laĭ: Ih tơjŭ pơdai, pơdjai kơtor, jŭ pơdai, pơdai ƀu čăt. Ih pla gêt, gêt ƀu hmâo ƀơ̆ng. Yang ngă hyu hơ̆ abih rĕ. Anŭn mơ̆ ih laĭ anŭn hmâo pơdai mơ̆ng hmua ih. Pơpă hiư̆m kâo thâo đaŏ kơ tơlơi anŭn lĕ. Tơdah ih ƀu đaŏ ôh laĭ anŭn, kâo ƀă ih hŏ amĭ hŏ. Kâo ƀă ih ta nao pơ hmua dih, ih mơ̆ng thâo tong ten. Anai, ƀu tơguan amĭ ñu laĭ glaĭ dơ̆ng tah, Dăm Čŭ ƀă amĭ ñu mơtam. Nao pơ hmua dih rơbat ƀu pơdơi ôh, ñu rơbat hmar kah hăng arăng đuaĭ, kah hăng arăng pơr. Ƀu sui ôh, plŭt truh pơ hmua ƀai. Ñu lưh hĭ amĭ ñu dŏ ber ƀơi trưng, ngă rơnưh. Tŏ apui laih anŭn lĕ ñu mă sa boh gêt pơpoh nao ƀơi boh pơtâo. Boh gêt pơčah blang lăng bruč pơdai tơbiă rai. Amĭ ñu ƀuh ƀơi anăp mơta anŭn mơak biă mă. Mơta ñu hlŏng rơđah hŏk kơdơ̆k yơh. Ơ, anai gơ̆ yang djru amĭ ană ta yơh anai lah. Anai dơ̆ng mơ̆ng hmâo hmua pla gêt mơyang tui anŭn, dua amĭ ană bơ̆n Dăm Čŭ huăi kơ huĭ ư̆ rơya rơpa dơ̆ng tah. Mơnuih ƀôn sang amăng plơi pla kơ ñu ăt dŏ ư̆ rơpa đôč. Anŭn yơh pơjak hyu nao klơi hơbơi pơ giăm hmua Dăm Čŭ. Dua amĭ ană ñu ƀuh ană plơi pla anŭn sơ̆ng brơi pơdai, brơi gui glaĭ tăp huă. Anŭn abih bang plơi pla kơ ñu dưi găn rơgao hĭ amăng thŭn ư̆ rơya rơpa prŏng. Tơlơi hơdip mơda pơwơ̆t glaĭ kah hăng hlâo, mơak mơai trai pơđao mơak yơh. Bơ khua plơi kơ ñu hmư̆ hing lĕ Dăm Čŭ ngă hmua hmâo pơdai čar kơtor lu pơ čư̆ siăng krăng pơtâo dih. Ngă hmua pla gêt mơ̆ hmâo pơdai. Anai ñu nao juă hnưh yơh hŏ. Dăm Čŭ ƀu sư̆ rơbư̆ ôh. Ƀuh ñu rai juă hnưh, tla abih hnưh ñu tŭm abih bhiao. Brơi kơ ñu 10 boh gêt krô. Khua plơi hŏk mơak yơh, gui glaĭ gêt krô. Ñu pơmĭn hmâo pơdai čar kơtor lu yơh anai. Samơ̆ giŏng glaĭ truh pơ sang, taih lăng gêt krô ñu. Tơbiă rai boh pơtâo čuah rơga soh bruč bruč bruč. Mlaih kơ pran. Ñu hil biă mă. Samơ̆ hiư̆m mơ̆ ngă dơ̆ng, Dăm Čŭ kla hnưh ñu sir baih. Bơ bơ̆n amĭ ană Dăm Čŭ mơ̆ng anŭn kơ ñu huăi ư̆ rơya rơpa dơ̆ng tah. Tơlơi hơdip mơda dua amĭ ană ñu pơplih phrâo. Hmâo pơdai čar kơtor lu. Trai pơđao mơak mơai yơh dua amĭ ană ñu.